guys, kaunta guys. Sudan lang guys, utan-utan lang ta guys, kay maka bright man guys. Unya guys, utan lang ta guys, kay pag abot sa tagsildo ni Papa guys, labi na tayo kay tagsudan guys. Sunod na sad guys, kay bulad-bulad guys, aghukan pa ko guys. Niliwag guys ko. Ano, isalula. Nagampat na ako kan guys. Kami kasi kon guys ba, utan? O dito, mamilang sutan guys, utan nila. Utan guys, utan. I-shout out nito sa inyo guys. Hindi magbago pa ang sayag man. Ha?